tere , head Eesti Eso vaatajad ja kogu aeg läheb mul meelest eestieso.ee on valmis saanud , minge sinna kodulehele . täna külas Maiduk . mina wow. . hurraa . teist korda . tu- , tuubeldad <laughs> ? no ja , ja , recap in <laughs> vanajumal on vimkat visanud ühte venda tuubeldanud . Maiduk , miks sa kohvi ei joo ? kommu uudis tuli välja just . et ma ei joo kohvi või ? ärev hakkab , vastik hakkab kohvist ja see ongi . seal on vist see asi ka , et , et ega ta vist otseselt energiat ei anna , ta lihtsalt hoiab üleval . vahest ikka mõne latte joon , aga täna see masin tõrkus ja mm -hmm. siis ei viitsinud ja ma ei ärka nii vara , et mul oleks vaja seda . reed pulliga ei joo või energiajook ? ei harva mm . -mm, ei joo jah mm. . ma kusjuures mõtlesin , et kui kui oled koomik , pead esinema laval ja mm. oled kuskil hilisõhtul baaris onju mm. , et siis kõige õigem jook oleks reed pull viinaga , et oled Šveitsis , aga ta hoiab sind ikkagi ka . ai , vot tead ma ei joo isegi , ei , ma ei joo isegi Red Bulli enne esinemist mm -hmm. . vett joon esinemise ajal . alguses ma natuke napsutasin selle , aga see ei ole hea , see ei hoia , see ei hoia nagu teravana mm . -hmm. võin pärast juua . aga oled täitsa purjus peaga ka esinenud äh, ? ei mm . -mm ei ole ? ei ole isegi . no vist maks kaks jooki äkki , aga ma ei ole seda ka teinud . ma olen hommikuse peaga esinenud . poe Meelis . noh , jah . ütleme nii <laughs> . kes see siis hommikul esinema hakkab ? aga sa ärkasid nii hilja järelikult , jah eh? ? no ma ei läinudki magama . aga see on kohutav . seda ei taha . ja siis ma rohkem ei , ei taha jah aga ah, laval sa tunned seda enda füüsilist olekut kuidagi jube hästi või , et kas sa oled väsinud , ma ei tea , kas on halb päev olnud ? tegelikult vist professionaalne oleks see välja lülitada või mm. , aga eks ta ikka mõjutab , aga ei , ma püüan ikka magada enne mm, . püüan mitte , noh , teinekord on niimoodi , et korraldad mingit üritust , onju ja et siis pead ise veel seal midagi majandama , mingite toolidega või midagi , nii ma edaspidi püüan sellist asja vältida . ja püüan ka selle halva päeva mõttes püüan ka nagu suht jah , mingit infot mitte ammutada , mitte olla messenger'is päev enne , mitte lugeda , mis keegi mingit mõttetut juttu mulle saadab onju . panna mingisugused asjad , mis vajavad lahendamist korraks pausi peale . ürit- , püüan ikka pea tühjana hoida jah ja ammugi mingisuguste maailma muredega ei kavatse sellistel päevadel tegeleda , et . uudiseid ei loe enam mm... ? uudiseid ei loe . Instagram'i story sid ei vaata . või noh , vaatan , aga siis jälle , jälle näen , keegi on mingisuguse jälle mingisuguse väga olulise ja päevakajalise teemaga kuskile lagedale tulnud , siis ma selle nagu tooksin ruttu eemale , et mingi mm . -hmm mingid social justice warrior'id või mingisugused asjad seal , mingi , mitte Tallinn jälle , mingisugune kuri autojuht või kuhi , kuri jalgrattur või mingi siuke asi , et sellist esinemise päeval üritan jah , nagu siukest infot endasse mm -hmm. mitte lasta . see , ma <laughs> nägin , nägin siukest asja , auto mingi , mingi auto puu- , puub, puub , mingi autovendade leht , vaata , mitte ratturite oma mm . -hmm. Ja siis äh, mingi vend kiskus poleemikat siuksest asjast , ütles , et jalgrattaanarhia käib ja . siis olukord oli siis , no täiesti mõttetu jutt , aga no olukord oli siuke , et äh, mingi ratta , mingid inimesed tulid trammi pealt ja siis see ratas mitte ei jäänud seisma , vaid vingerdas neist läbi mm . -hmm. sada kommentaari Mängi... . et see on ikkagi ohtlik , jah ja, ? Ja, see on jah . miks meile reeglid kehtivad ja teistele mitte ? <laughs> selliseid asju jah püüan mitte jälgida mm . -hmm. aga kahjuks nagu sa näed , need ikkagi tulevad . jah . aga räägi , mis sa siis vahepeal teinud oled ? umbes kaks aastat tagasi vist . millal teinud ma käisin siin ? aa , ei , see oli ikkagi jah , eelmine suvi siis . eelmise suve alguses ja, . jah ja, , siis oli mul käsi kipsas . oo no, , ma olen oma esimese , ja jälle mm , -hmm. see on märk . ma olen oma esimese tuuri ära teinud ja nüüd teen järgmist väikest viisi kuidas see esimene läks ? ootuspäraselt , kõik , mis oli vaja ära müüa , müüdi ära . piisavalt hästi , et edasi teha . piisavalt õpetlikult , et , et ikkagi eesti keeles vist head sõna pole , et ikkagi humble edasi olla . et, et mingeid selliseid röögatult kahe tuhande inimese rahvamass ei tulnud , et siis katust sõitma ei saanud hakata . aga teed endale näiteks üldse , ma mõtlen mingi lava , lavaoleku ja naljade rääkimise kõige osas , teed sa endale mingisuguseid märkmeid või , või analüüsid ennast kuidagi ? mul on mingi metoodika jah , aga märkmete asemel ma pigem ütleme siis äh, tähelepanekuid mm -hmm. ja , ja , ja kurat mm, , see on nii imelikult näos siin . see on, äh, on okei okay, kõrgus või ? jajah ähm, . märkmeid , ei tähelepanekuid ja kasutan just kõige rohkem tegelikult lindistusi mm -hmm. nagu asjade analüüsimiseks . ja , ja, ja , jah , märkmikke lindistused rohkem vist ei olegi aga mis , millised need märkmed on , et ma ei tea mingid konkreetsed , et kas lõika sellest naljast , võta need sõnad ära või ? aga vahel on niimoodi jah , et aga . vahel on jah , mingisugused sellised , aga üldiselt need on lihtsalt märksõnad tegelikult , et mille kohta rääkida , sest ma mm. nagu välja ei kirjuta asju . ma sellesse eriti ei mm , -hmm. ei usu sellesse eriti no sul jutt jookseb ju , siis ei ole tarvis võib . võib-olla , võib-olla . jah , mulle tundub ka , et , et see paneb lukku nagu mingis mõttes mm . -hmm. selles mõttes , et koomikud saavad olla ju igasugused tüübid , et kui sa oled , ütleme , hästi introvertne , sul sellist kelbast peale ei tooda , nagu nad räägivad , onju , siis võib-olla sinu jaoks ongi , või sellise inimese jaoks on siis väga hea täpselt välja kirjutada , et tal on see back-up olemas , et ta peaaegu õpib enda nalja nagu luuletust pähe ah, . no muidugi , ega seegi ei ole halb või vale , et see nii võib ka teha . ja sellel ka kindlasti oma võlu mm. . aga põhimõtteliselt sul on siis niimoodi , et ikkagi ütleme , et sa leiad mingi hea tähelepaneku , paned selle märksõnana kirja . kas siis iga esinemine ja sa teed seda nalja üsna erinevalt ? mitte kunagi täpselt samamoodi , aga tuumikmõte jääb samaks ses suhtes mm . -hmm. et , et , et äh, jah ja , helistatakse sulle mm . -hmm. ma ei peaksime üldse rääkima , kuidas saatus meid siin siia kokku tõi äh, . koskla ristmikult <laughs> <laughs> . aga ah, ma tahtsingi küsida , et kas sa sinna Marokos sa sõitsid või ? ei sõitnud . sinna , me sõitnud. käisime ju koos pokkerit mängimas . õige , me käisime jah . palju sa pokkerist tead ? vähe . sama . ma isegi tegelikult tõtt-öelda nüüd ma võin seda öelda , aga eks ma läksin sinna , mind ei huvita pokker peaaegu üldse . ma läksin siin noh , nagu nägu näitama mm . -hmm. et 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 . pilli , pillis olema <laughs> . jaa , jaa , jaa . see oli nii äh, kummaline , kui see ka poleks , siis äh, natuke on vajalik üks hetk , üks hetk tunned , et kurat , et ei olegi mingeid mingeid , mingeid pakkumisi ei ole peale tulnud , siis pead natuke aega peol käima . seal kätt suruma inimestega ja . aga sellest tuleb tõesti , hea näide on see , et kuidas ma , kuidas mul tuli mõte Hendrik Punso podcasti kutsuda , on lihtsalt see , et ma kõndisin tast Balti jaamas mööda , siis tuli see mõte , et peab , vahepeal peab pea nagu välja pistma toast . nojah , ja sa minust sõitsid mööda onju ja . Äh, milline filmilik lugu ristmikul . punase tule taga jäin seisma , vaatan kõrvale Daniel Weinberg ja Maidu Ukk istuvad Ford Focuses . Ford Fiestas . Daniel Weinbergi õe Ford Fiestas <laughs> . ja siis me jõudsime umbes viis sekundit rääkida . siin ma olen ja, . Ja, terestis history <laughs> . aga ähm, ja , ja tuleb ikkagi vahepeal nägu näidata . alati on ma alati ei viitsi , siis ma teinekord nagu sunnin , aga nagu päris koopas ei saa jah mm. . kui juba oled oma näo panti pannud , siis päris koopas ei saa istuda kogu aeg . ja selle pokkeriga on ka see , et ma ise ei oska üldse pokkerit mängida , aga kunagi mul oli obsessioon , ma vaatasin hästi palju pokkeri , neid USA-s oli mingi a la seal kahe tuhandendate keskele olid olid mingid kuulsad pokkerimängijad ja siis seda filmiti niimoodi , et neil olid suured sularahapakid , sellise mingi cash-only game ja nad mängisid mingi sadade tuhandete euride peale , mingid tohutud profid seal onju . siis seda oli jube põnev jälgida üldse seda , mis nad seal lauas , noh , mis möla nad ajasid ja seal käisid igast . näiteks üks osa oli see , tead seda filmi Blow ? jah . selle stsenarist , Nick Kassavetes mm , -hmm. see tüüp käis seal mängimas ja siis mingisugused turrid ja siis mu lemmik oli üks Soome tüüp , Patrick Antonius ju jõudis ka sinna igale poole mm. . et neid ma nagu hästi palju vaatasin , aga ma ise hea mängida ei oska . aga seal oli hea mängida selles mõttes , et see oli mingi võõras raha , millega sa seal kämblesid mm. onju . polnud nagu sinu raha ja siis oli seal hea lihtsalt tuima panna . sest mõni inimene võttis maru tõsiselt seda mängu . alati , alati on mingid , ükskõik mida sa teed , alati on keegi , kes võtab mingit asja natuke liiga tõsiselt , vaata . mul oli ka üks tüüp seal lauas mingi... , jah , liiga tõsiselt võttis seda mängu . aga kui, kui mina välja kukkusin , siis kui mina välja kukkusin , siis olid sul ikkagi suured mul Kullikud olid ja , sest see , sest see Laur Sibolt , kes seal istus , ta nagu natuke seal suunas mind , aga mm -hmm. kui ta ise välja kukkus minu lauast , siis , siis ma hakkasin oma peaga rohkem mõtlema <laughs> ja siis ei tulnud sealt enam yeah. väga midagi . aga no , ma korra mõtlesin , et no püsida oleks võinud ikka aga ega jah , ma ei , ma ei , mina ei oska ka pokkerit mängida mm. . ja ega vist ei oleks vaja ka mul hasartmängudega tegeleda , et . ma olen enda puhul sama mõelnud , et tegelikult nii kui natuke saad seda hõngu ninna , siis jubedalt meeldib või noh , kasiinos seal natuke paned kuhugi paar euri , siis on kohe , hea tunne on . või selline närvikõdi on natukene . jaa , seda saab mujalt ka . Tallinn-Tartu maanteel võib möödasõitu ka teha , aga selles suhtes . aga kust sa enda närvikõdi siis ammutad ? no mul vist on nüüd , käib professiooniga kaasas , ma arvan mm . -hmm. laval olemisest juba saab piisavalt , ma arvan . ja eks võib-olla mingite asjade pealt , mis on piiri peal teiste jaoks . mul puudub selles suhtes , minu moraalne kompass käib niimoodi , villapalla nii nagu tahab ma , mul see puudub , aga mõnel teisel on juba näiteks juba , tegelikult oli , tegelikult oli väga hea , aga ma ei suuda nii palju roppusest sõnu kuulata , ma olen ikkagi daam . mõne teise jaoks on juba mingi , ütled perse , siis on juba äh, piir ületatud , et siis on tore selliste inimeste piire proovile panna mm. . sealt ka natuke . aga kas sihuke inimene , üldse satub sind kuulama ? kes satub , satub , ma ikka iga , mitte iga kord , aga ikka päris mitmele esinemisele , mingit suvalised , vanatädid kuidagi eksinud sinna , ära läinud . poole pealt ära läinud . aga ma seda võtan nagu komplimenti , et vähemalt kõnetas <laughs> . Ehm, peletas . jah no, , kõnetas , peletas , vahet pole <laughs> . ikka satub , no Open Mike idele satuvad ka mm. ja . ohoh teinekord käivad nad no, venjupõhiselt ka enam no. , et kui mm -hmm. sa siis kuskil kultuurikeskuses teed , Nõmme kultuurikeskuses , siis teinekord tädid tulevad nagu lihtsalt , midagi toimub ja siis ja, tulevad ja, ja. kohale . see ongi kultuurimajade nagu eripära , et seal on mm, . jah , noh , nagu sina lähed , Sveta baari , mitte sellepärast , et mingit äh, artisti kuulata , vaid sellepärast , et Sveta baari minna mm . -hmm mina muidugi sõita baaris . on seal üldse elus või ? ei . see oli näide . no ma ei tea , kus sa käid , Club stuudios <laughs> . Pole kunagi käinud kusjuures . no kus sa siis käid ? ma käin baarides , ma väga siuke klubi mees ei ole . no ei ole . aga mis sa siis , kui sa selle esimese tuuri nüüd oled ära jõudnud teha mm , -hmm. kus sa igal pool esinemas käisid ? ei tea , kui palju kui seda oli , aga no, , mingi megatuur ei olnud , aga Tallinn-Tartu , Viljandi-Pärnu kus kõige parem oli ? Tallinn ja Tartu . ja siis tuleb Viljandi ja Pärnu järgi , ma ei tea nendes . ma ei tea jah , palju üldse tahaks mingites väikestes kohtades teha , et äh, mingites ikkagi võiks teha , noh . selles suhtes ikkagi tuleb sellest ühest kavast võtta nii palju kui võtta annab , onju . eriti Eestis , kus sa nagu pead aastaja pärast uuega lagadele tulema , siis saab mm. kümme aastat ühe asjaga tuuritada , onju siin meil seda luksust ei ole . ma ei tea , kas ongi luksus tegelikult . võibolla on hea , kui mingisugune nagu kogu aeg pulsil hoiab kätt , aga . oleks pidanud ikka selle kohvi võtma . ja , ja ma olen väga vara ärganud tänase kohta . kaksteist üleval juba <laughs> . sihukest asja pole juhtunud väga ammu <laughs> . ma arvan küll , et vähemalt minu mõtte järgi võiks küll käia sa võimalikult väikestes ja kaugetes Eesti külades no, . kuidas võtta jah , need inimesed võib-olla ei oska sellega suhestuda , laua peal toimuvaga ja , ja teine asi on ka muidugi kasumiasi , et kui sa müüd seal väikses kohas viiskümmend piletit , siis need kulud , mis sellega kaasnevad , võivad osutuda nii kõrgeks , et see , et see käik oli rahaliselt mõttetu mm . -hmm. Ja kui sa võiksid sama aja nagu mis sa sinna kulutasid , taarat korjata näiteks ja sa saaksid sellesama raha kokku , siis paneb nagu mõtlema , et kas oli pointi või mitte mm -hmm. . taara korjamise käigus kindlasti saab ka uut materjali juba . vot jah , pole ma ei ole , ma olen väga tihti mõelnud , väga tihti jah . ma olen aeg-ajalt hellitanud seda mõtet , et äh, , <laughs> et eksperimendi korras üks õhtu taarat korjata , aga ma ei ole seda kunagi nagu ära teinud mm. . aga no tal võiks olla jah yeah. , ma tudengi ajal kaalusin seda . kusjuures ma mõtlesin , see suvi , mõtlesin selle peale , et peaks eksperimendi käigus näiteks Tallinnast Tartusse hääletama , pole , ma kunagi ikkagi sai hääletatud natuke , aga nüüd on see nii välja surnud nähtus , et . no ma olen ka Tallinn-Tartut hääletanud ikkagi ikka ka korduvalt ma arvan , et äkki üks viiskümmend korda isegi mm. või kolmkümmend korda või . aga nüüd, nüüd ei näe hääletajaid üldse enam ? ma viimati hääletasin aasta tagasi kusjuures mm. . Tallinn-Tartut või ? Viljandi-Tartut . umbes täpselt aasta aega tagasi jah mm. . said kiirelt peale ? ja , ja , ja . mul lihtsalt ühtegi bussi ei läinud . ja mul ei olnud seal Viljandis nagu midagi teha ka kolmetunnine ajaauk oli , siis ma mõtlesin , et ma ei , mis ma ikka murensin mm . -hmm. hääletamisel ja , kunagi ma mäletan head lugu , kui mustlased peale võtsid <laughs> . <laughs> ja siis ma olin üsna noor ka veel , aga see , see sõidustiil oli selline , mis pani seest värisema . et kui umbes saja viiekümnega sõidad kurvis mm , -hmm. autojuht onju , ühe käega ja samal ajal sa paned selle teise käe paned siia pingi peale ja siis hakkad minuga rääkima niimoodi et sa teed ei vaatagi onju et siis on siis tekkis tunne et et noh ju siis vana proff teab mis teeb si siuke tunne tekkis <laughs> tekkis tunne et tahaks välja sind <laughs> ja jah seda on ikka juhtunud <laughs> mul on ka mingi mingi vana Audi peale hääletas mingi ehe oss oli seal vaata siuke täiesti kirve näoga mingi küproki oss vaata Eestimaa sool mm . -hmm, täpselt , täpselt maasool , mida iganes see tähendab . see pani haigelt ka gaasi seal ja . kus see jäi töös siis ja . rääkis selle maneeriga ja värki ja . paukus mingisuguse , mingi teise autoga ja siis ta ütles , et kuradi , mida sa kihutad seal su endal , kui oled laps autos noh . minu arust , kui ma ei eksi , siis tal oli , tal oli ka . ja ta sõitis täpselt samamoodi ja kui ta ära läks , siis ta pani ma kuskil maha seal mäekülla saadma , mäekülas pani ma maha , siis tõmbas minema nagu ketsiga minema koha pealt niimoodi , siis see asfaldiäärne killustik lendas vastu jalgu mulle vaata ja, . ikka , ikka igas tegeles ja siis on hea hääletada , kui inimesed hakkavad sulle hääletamise käigus või veel hullem kuradi juultunud sead , kui sa oled rideshare'i võtnud Tallinn-Tartu , Tallinn grupist , hakkavad sulle mingit püramiidskeemi määrima . Hmm ja sa tead , et sa oled seal autos nagu järgmised poolteist tundi . kuradi , vot siis on jama , noh . mis su unistused on <takes> ? vot seda aa, ma ei ole veel kuulnud . aa , shit , noh . mingi , mul tahaks mingeid üritusi korraldada , ma ei küsinud seda , ma küsisin , mis su unistused on ? ja siis kuidagi mingi kolme küsimusega hakkab mulle rääkima , kuidas ma saan oma kõvaketast välja üürida , vaata . ja mingi kiirelt on vaja sisse tulla asja <takes> ja , ja küsis mu numbri ka ja värki , ma andsin vale numbri , panime ma Põltsamaal maha , pääsesin sellest , aga teinekord oli niimoodi , et ma olin maksnud veel sellele tüübile , et Tallinnasse saada . aga see raidus ikka oma mingit koolitust ja mingit kuradi huulepulka , keerutas siin terve aja vaata . kusjuures selle rideshare'iga ma sõitsin elus esimest korda Teslaga oh. ühtede sõpradega olime , siis ma ei elanud üldse Tallinnas , aga ma olin Tallinnas tohutu pohmellis ja siis järgmine päev mingi vend tuli oma selle , selle Model S-iga järele ja siis ma istusin taha , jäin magama seal . ja siis samal ajal , kui mina magasin , siis oli mingi , ma ei tea , kas laadimispeatus või mis me kuskil tegime , onju . siis olime mingi tund aega sõitnud , siis ma ärkasin üles , tulin välja suitsu tegema , siis ma küsisin tüübi käest , et noh et kaugel sõita saad sellega ja siis kõik hakkas tohutu kõva häälega naerma , sest nad muust ei olnudki tund aega rääkinud onju kogu sellest Teslast mm , -hmm. et kaugele saab sõita ja mis kiirus ja blablabla onju . minust läks see kõik mööda . mis aasta see oli siis ? siis see võis olla mingi viis-kuus aastat tagasi . siis vist Tesla oli veel nagu vau onju . nüüd need vanemad mudelid hakkavad veits nagu mingit vanemat bemmi meenutama vaata mm , et -hmm. see ei ole enam nagu , see ei ole enam nagu nii lahe vaata kui ta alguses tuli , siis muidugi oli nagu noh , pani hämmast- , hämmelduma , aga mm -hmm. praegu vaatad neid , noh . ma ei tea , jah ei oska võtta seisukohta nende Teslade suhtes ei no ma ka ei oska ma lihtsalt arvan et need pole nii ägedad kui nad tunduvad ei jah see tegelikult see oli kindlasti ju isegi veel kauem sest viis aastat ma olen peaaegu Tallinnas elanud see võis mingi seitse kaheksa aastat tagasi olla et si siis oli neid jah vähe et ja. siis alguses me vaatasime oo oo või siis ta tegi seda kiirendust ka onju , mis oli , tõesti oli kiire <laughs> . no elektriautod vist , ma pakuks , ma ei , ma ei ole mingi ekspert , aga ma pakuks , et troll kiirendab kiiremini kui mingi tavaline passat saja , noh sajani võib-olla mitte , aga viiekümneni <laughs> . see on mingi elektrimootoride eripära <laughs> . Mm, sul meeldib , noh ah, räägi . mis mulle meeldib ? sõita meeldib? autos , kus on kahekümne tolline ekraan või ei , absoluutselt mitte . jah , ka täiesti ebavajalik mm. . no sa nägid mu autot , mul on hästi väga vana auto manuaalkäigukastiga , nüüd ma ei saa sõita ka sellega . ma just mõtlesin , et kas ma täna ütlen , et , et sul on vana auto ja võibolla sa solvad võtta et... . ei , ei , ei , mulle , no ma ei ole mingi väga kogenud juht , aga mulle vist ikka meeldib nagu seal väänata neid käike ja , ja mul on ju , mul on kassetivängija raadios ju . või raadios , autos . no see on mingi , mis aasta , üheksakümmend üheksa . kaks , kaks tuhat kolm . noh , siis ta ei ole või kas -või, no, olen, või, või siis ma lihtsalt olen ise . ei no mul on ikkagi luks auto , aga oluliselt vana ja, ja , vana ja see . aga no kiiremini läks koha pealt ära , kui see teie Ford . kindlasti no, . no see on ikkagi Lexus noh . nojah . aga räägi , nüüd on sul siis nagu uus , uue tunni jagu materjali valmis või ? nojah , mingi nelikümmend kaheksa minutit jah mm. aga see , see näiteks see aeg on ikkagi suhteliselt paigas , onju , sest ütleme niimoodi , et kui sa noh , natuke räägid igat nalja erinevalt , aga sul ei lähe niimoodi , et sul on plaanitud nelikümmend kaheksa minutit ja järsku on viiskümmend viis minutit . nojah , ma arvan , et ta on more or less paigas jah , aga see nagu . eks ta võib-olla natukene kõigub , aga minu arust see natuke alla tunni ongi nagu kõige parem see kõige parem aeg , et saad tipus lõpetada , et sa ei väsita mm. inimese ära . mina ei viitsi elu see stand-up'i poolteist tundi kuulata . lõpeta ära noh , no võib-olla kui on mingi väga hea tüüp , siis viitsin , aga , aga . jah . no kokku siis keegi soojendab ka sind onju ? ikka , ikka . et kokku lähebki tund või ? ei , ei , ei no. koos soojendamise ja pausiga ikkagi . kogu pauk on vist natuke alla kahe tunni ah. . <coughs> mitu soojendajat on siis ? ikka . kes soojendavad ? praeguse plaani järgi või ähm, ? ma võin sulle öelda , kes soojendas Iid , seda esimest , seal oli Kaspar Kikerpill ja Hendrik Punso . et nende järgmistega ma pean küsima , kas nad mõlemad saavad veel mm . -hmm ja siis näeb . üks asi korraga , mul on vaja need event'id üles saada ja siis . aga millal sa siis plaanid välja kuulutada ja piletid hakata müüma no, ? täna . täna jah . mis see uue tunni nimi on siis ? panin näe, Suur Sigadus selle nimeks . ma kaalusin igasugu mõtteid ja kontseptsioone , aga siis ma mõtlesin , et ma jätan selle sea teemana mm . -hmm. miks mitte lihtsalt sigadus ? ei teagi . see suur seal ees mängib rolli ? ma ei tea , kes mängib , noh , teeme nii , et mängib , oletame , et see on kontseptuaalselt ülioluline seal . aga ma ei tea , me minu selle kujundusmehega põrgatasime igasuguseid ideid ja kontsepte ja lõpuks oli see , et kui me neid mõtteid põrgatasime , siis ta ei käinud veel tööl . mul oli vaja see event üles saada , siis temast sai nagu nipsust nine to five inimene mm . -hmm enne ta oli freelancer vaata , sest tal oli aega , aga teadupoolest siis järelikult siis mitte raha , kui ta kontorimeheks hakkas niimoodi nipsustama ja siis sellel hetkel oligi see , et juba oli kiire , oli vaja üles saada , helistasin talle hommikul see , uniselt hommikul vaata , siis ta küsis , mis ma nii aeg panen , ma ütlesin , et pane mingi kuradi pane suur sigadus ja davai vaata , et kaua sa ikka tellid selle asja otsas , et , et lõpuks ei pea ju kogu aeg mängima mingit mängu , et asjadel on mingisugune meeletu tähendus . ma võiksin selle , sellel poleks mingi küsimus , mul see kelbas siin praegu välja mõelda , et mis selle , mis selle asja suure tagamõte on , aga ma ei käi kuskile kuradi , ma , ma ei käi kuskil BFM-is või Lavakunstikoolis või Viljandi Kultuuriakadeemias , kus ma pean enda mingisugusele juhendajale või mingisugusele muule Mardile hakkama selgitama . kontseptuaalselt lahti selgitama . mis ma siin täpselt mõtlesin no, , nii-öelda see kontseptuaalne lahti selgitamine , vaatena mm , -hmm. kui kõnetab , siis järelikult oli mingi kontseptsioon , kui ei olnud ja siis ja kui inimesel endal ei ole otseselt soovi , siis ei pea seal seda mingi pulkadeks lööma ka mm , et -hmm. see on nagu sihuke harjutus kas seal on päriselt kas... mingi point , mina olen küll kultuurkapitalil , võib rääkida seda juttu või ei ole , aga . aga kas sellest midagi võib järeldada , et a la , et millest sa seal rääkima hakkad , kas enda Aa, no sigadustest ? sigadustest kindlasti , kindlasti ma räägin seal sigadustest ja eks ma mõtlesin , et ise olen üks paras siga , kuradi söön rämpsu ja trenni , no nüüd teen , aga point on selles noh , et tal on kuradi , noh et kui eelmine oli nagu muutunud mees onju , nii-öelda nii siis äh, failed , mis eesti keeles on ? tagasi muutunud mees . muutunud mees , kes jah , no ka taandareng on areng onju , keegi ei öelnud , et peab positiivselt muutuma mm . -hmm. et siis ongi siis selle jätk nii-öelda , et olen samasugune siga edasi , et katsed muutuda , läksid luhta ja eks seal ikka tuleb sigadustest juttu ja , ja , ja sellest niuke siga ma ise olen ja . aga mis sind seaks teeb ? kuradi kombed noh Kom . peeretamine rõhitsemine. ja rõhitsemine . kombetus . meh , kombetuus jah , kombete puudumine mm . -hmm. McDonalds mm . -hmm. Äh, õlu äh, . siit pommuudis , mis on Maiduki McDonaldsi tellimus ? ahah , eile võtsin William Trillimäe heinet . see on suht asjalik , ega ma ei tahtnudki sinna McDonaldsisse väga minna ausalt öeldes , aga päevased tegemised olid mind pannud siis äh, siuksesse olukorda . sundolukorda <laughs> . täiesti sundolukorda olin pandud jah eh? . no mul ongi siuke tunne , et inimene planeerib ja jumal naerab vaata mm . -hmm. lõpuks ei olegi mõtet midagi siin liiga palju planeerida , aga juhtus nii , et kell üks sai mu päev läbi ja ma mõtlesin , noh siis ma mõtlesin , ma ei hakka seal kodus mingit kana praadima ma ostsin selle küll ära , aga ma tahan kohe süüa . öösel väga palju optsiooneid ei ole . kui sul on valida Hesburger , McDonalds ja Circle K vahel , siis Circle K-sse ma ei lähe . otsa ümber ka ei pööra , et Hes- minna , siis ma lihtsalt lähengi võtan selle Maci . mingit mikrohoonitoitu nagu ka Prismast ei taha . aga siis ma võtsin selle William Trill'i , teine on deluks kanaburger . Mm, Riiheine mm -hmm. <laughs> . jah ja. . kananagit said sööda ? Villem Trillim heines olid küll . no võib-olla McDonalds tahab üks hetk mult reklaami tellida , et siis ma ütlen , et headelid. jube head olid <laughs> . jube head olid . või tähendab siin see... . no kui kell on ikka väga palju ja kuskilt mujal midagi saada pole , siis on need kananagised ikkagi <laughs> jätkuvalt . puhas <laughs> kuld . jätkuvalt ülihead <laughs> . ja, ja. ja normaalne , enam-vähem normaalsed mm . -hmm. aga kuidagi see mõte sellest , kuidas see mulle maitses seitsmendas klassis ja kuidas see mulle maitseb praegu , et maitsemeeled on teravdunud ja enam pelgalt võib-olla ma sain kehva batchi ka , mulle tundus , et need nagitsed on seal friküüris mingi pool päeva olnud , vaata mm . -hmm. no see on kõige hullem McDonaldsi asi on see , et millised friikad sa saad , et kõige mõistlikum on saada kohe need , noh , mis nad just värskelt on teinud , onju . kui nad juba teist korda sealt läbi lasevad , siis on nad kohe mingi langevad kvaliteedis oh, . no ja ja teist korda läbi laskmine on ikka jama jah . aga no võibolla ma sain kehva pätsi jah . teinekord ikka võib kananagitsat süüa küll mm. . see , kusjuures on jah mulle , kui ma olen ka , kui on need seitse surmapattu onju mm , -hmm. siis üks neist on õgardlus oh. ja , ja ma olen ka täiesti selle patu , patuline . aga kas sul on see , aga ma saan aru , et sul on ka see saad oma ju dopamiini ka kõvasti trenni tegema , sest et õgardus ei ole . no mul on vist natuke on sellega veda , vedanud , et ma söön üsna halvasti , aga , aga väga kergelt ma paksuks ei lähe , et kui ma ikka noh , väga-väga kaua söön , siis ma juba märkan muutusi oh, . aga õgardus on ja et ma lihtsalt söön nagu siga onju ja siis ja võt, mul on . see ongi, äh, ongi selle sigaduse , see . jah , et see , see mind , ma tunnen selle koha ära , kus ma lähen nädalavahetusel a la olen kain onju , lähen prismasse ostan endale nagu normaalne inimene mingeid asju , külmkappi , mingit liha , noh , mingeid normaalseid toite , onju . ja siis mingi nädal aega hiljem ma pean need toidud ära viskama , sest ma olen kogu aeg tellinud ja mingit jama söönud , onju . kogu aeg olen mõelnud , et ma hakkan nüüd seda kana praadima ja kogu aeg ta lihtsalt seisneb seal . Ja et lihtsalt lõpuks ta lendab minema . ma kuhjun nende sinna , kuhjun nendesse tellitud toitude paberitesse ja teinekord ma olen veel see ma , ma võin , ütlen seda viga ka , et ma riskin ja riskin ja üllatan ennast , vaata . prooviks ära selle kuradi Saika pitsa nagu . tõmbad selle Saika kuradi keeduvorsti pitsa . järgmine päev järsku hakkab üli halb , vaata . terav valu lööb pähe . mõtled , et come on , ma jõin eile paar jooki , see ei saa olla , vaata . see ei saa olla pohmöll , noh . ja siis oledki , järgmine hetk oled poti ääres , ropsid . Ja sardelli siis... margherita tuleb välja . sardelli margherita tuleb , nelja juustu sardelli , kuradi . plönn tuleb välja sinust ja siis oledki Ivo Linna kontserdil . see oksjakott on siin kängur taskus ja teised nutavad isamaalisest tundest , aga endal lihtsalt sellest iiveldusest tuleb veel pisaraid üles mm . -hmm. jama , et ärge riskige , võtke kott kotti , võtke uus laine , seda see on väga hea kraam , ma sõber ütles , et see on hea , ma ühe korra sain sealt mingit täielikku peeru , siis ma pettusin ja rohkem ei võtnud , aga nüüd on elu , nüüd ma andsin sellele uue võimaluse ja ma olen , mul on väga hea meel , et ma sellele uue võimaluse andsin . siis võtke kotsut ja võtke mingeid häid pitsasid . tavaliselt pildi järgi saab aru mm -hmm. . Orm Oja ütles , et tema oskab visuaali järgi hinnata <laughs> . mina seevastu mitte , ma lähen mm -hmm. saika õnge nojah , mõned head kohad on , aga see on ikka uskumatu , mis eriti sellistest kohtadest , kus sa tuled hilisöösel tuled koju ja siis sa vaatad veel , mis kohad seal lahti on , sealt tuleb ikka päris huvitavaid heineid , võtad mingisuguse kahtlasest kuskilt Kopli nurgataguses mingi putka püsti pandud ja siis võtad sealt mingi kebaabiheine ja see on see ei ole päris see , mis sa ootasid . ei , seal on jah , kas on halb või on üsna halb , kas on üsna halb või väga halb , aga siis on ka see variant , et seal tuleb see M . mida ma nüüd üritan öelda ? noh , jah , läkski meelest . las ta jääb siis . las ta jääb jah , ühesõnaga tellige head toitu . jah , toidu tellimine on äh... õgarditele on see eriti ohtlik asi , sest sul on nagu niivõrd , niivõrd lähedal on see . lihtsalt paar nupuvajutust ja varem sa pidid ikkagi poodi minema , et oma rämps osta , onju , või noh , kuhugi kohale kõmpima . ja see ise juba võibolla loobus , et ah , ma ei viitsi minna sinna , aga nüüd sa ei pea mitte muhvigi tegema . aa , no jaa , ja seal on ka see , aga no, teinekord on see ka , et ostad mingi neljakümne asju ja siis vaatad , mis ma sain , mingi kolm eset <laughs> et siis oleks võinud sama hästi tellida noh mm -hmm. , poleks pidanud mingi välja ronimagi . jah , toiduhinnad on täpselt see , millest me täna rääkida tahtsimegi . toiduhinnad ja ja , ma olin šokeeritud <laughs> , ma läksin Rimisse ja ma vaatasin , et kikerherned on üks kuuskümmend üheksa . Need olid kuuskümmend üheksa senti kunagi mm . -hmm. uskumatuna jäätishinnad on ka ikkagi kontrolli alt väljunud . no kõik hinnad on ja kõikides maailma kohtades äh, . ma nüüd olen ikkagi selle aasta , aasta jooksul päris mingi seitsmes kohas vist reisinud ja mm. kuskil ei ole enam hinnad endiselt , isegi Tais ei ole . aga kas selles mõttes Eestis on jõhkralt kallis siis võrreldes kõikide teiste kohtadega ka ? ma ei tea , veits , veits on kallim , aga ei ole jõhkralt kallis mm. . aga natuke on kallim küll jah mm. . päris veider , et siin on kallim kui ma ei tea noh , okei okay, , Tais on odavam , sellest see on arusaadav . Saksamaal on odavam . ja see on väga hea tervise . aga noh , jällegi eluase on Saksamaal kallim ja mm. aga niimoodi poes käia on Eestis jah , on suht kallis , aga enam ei ole kuskil odav , ma isegi , isegi Poolas kus , mis on nagu teada-tuntud odav koht , polnud enam nagu nii odav . ja m... . jah , ei ole sihukest asja ja Tais isegi ei ole tegelikult , kui tahad üksinda tuba tais , siis see ei ole enam nagu naljahinnaga mm . -hmm. Hostelis saad ikka veel jah , viis euri päev olla . aga ma ei jaksa enam teiste inimestega samas toas . vahepeal mulle viskab ette Instagramis neid videosid , kus mingi tüüpvideo on see , et kus mingi tüüp näitab et , et kui palju tal kuus kulub taimal elamisele , siis ta näitab mingit tohutut villat ja et iga päev käin väljas söömas ja ja, ja. ja siis see kuuarve on tal noh , et a la , et mul on , läheb mingi tuhat euri või dollarit onju kuus ja ma elan nagu kuningas siin mm . -hmm. see on mingi tüüp video . ma , ma ei ole ise seal käinud , et ma ei tea , kas see päris . see et... päris tõsi ei ole , onju jah . ma arvan , et kui sa tahad leida nagu hotellituba siis no oleneb kohast , aga no mingi kolmkümmpe on ikkagi nagu . päev . hind nagu kolmekümne eest sa noh , viiekümne eest saad Tartusse vaata . Poolas kuskil on mingi nelikümmend . aga noh , see on ikka kolm , see on ikkagi suht Euroopa hind mm . sest -hmm. see ei ole mingi luksus hotell ka , mis sa selle raha eest saad , et ta ei ole enam nii odav jah ehm? . kuskil pole no, enam odav . mis sa Tais tegid ta... ? kui kaua olid seal ? kuu aega , rändasin ringi jõin õltsi , sõin head toitu , tegin väikest aiboksi , puhkasin . tavaline mm -hmm. valge mehe reis . selles mõttes mingi . ja , ja just tahtsin öelda , et nendega mingeid tempusid ei teinud . no siis ei ole tavaline , siis on ebatavaline . aa jah <laughs> , siis on pehmo . mul see , ma ei tea , kui eetrijutt see on , aga mul sõber ühesõnaga . proovis ära ? ka seda , aga ta ütles mulle , ütles , et ütles , et see on naeruväärne , et sa oled valge mees , vaba valge mees Euroopast ja et sa noh , ma siis ei kasuta neid sõnu , mis ta ütles , aga ja siis sa ei proovinudki ära . aga siis ta ise nagu otsustas ära proovida . ja ma ei usu , et ta väga õnnelik selle lõkke üle oli ma siis ka parafraseerin , et mitte neid sõnu kasutada , aga siis ta ütles ka , et nojah , olen siis meest . hurraa . leidis oma põrandalt järgmine hommik <laughs> . mille ta leidis v ? võib öelda või ? ütle , ütle . okei okay, , väikse tüki kakat leidis enda põrandalt rõve <laughs> . tahad lõika välja ? ei , ei välja ei lõika midagi . aga mis , kuidas , ma ei mäleta , kas ma eelmine kord küsisin su käest ? võib-olla ise küsin , see on mul tüüpküsimus muidugi , aga , aga et kuidas sul argipäev välja näeb praegu ah, ? vot tead , kusjuures ongi niimoodi no. . see kõik ongi argipäevaks saanud . et äh, varem , noh ennem see oli niimoodi nagu uus ja huvitav , aga nüüd kogu see komandöi värk hakkabki aina enam argipäevaks saama . sisuliselt on see töö nagu iga teine mm. , mitte päris selles mõttes iga teine , et eks ta on ikkagi hea töö ja nagu lahe asi , mida teha . aga . töö nagu iga teine ja argipäev on nii nagu teistel inimestel . mul on see suur unistus on olnud ärgata mitte vara , ärgata siis , kui ma tahan . ja seda ma , see unistus on täitunud ja selle üle mul on väga hea meel , et ma ärkan kell kaksteist üks päeval , kell kaks päeval . natuke on see , et varsti hakkab seda päiksevalgust väheks jääma , aga üldiselt see on ikka jah , väga hea tunne , kui ei pea kaheksa hommikul ärkama . see on üks suurimaid boonuseid ja eks see oma aja peremehe värk ka , aga kohati tundub nagu , et no see käib periooditi onju . mõni kuu on siuke , et ei tee mitte midagi . teine kuu on siuke , et , et tegelikult töötad nagu rohkem , ma arvan , kui mõni mm -hmm. kontoriinimene ja veel sinna juurde tegelikult ju kontoriinimestel on suht palju seda paljudel on ikkagi nagu mingi simulatsioon ka , et sa oled mingis hiiges , hiigelkorporatsioonis ja siis nagu võiks , hakkadki tajuma , et see inimene ei teegi nagu mitte midagi , vaata . mingi , ärkad üles kellegi kõrval , kes töötab kontoris , onju . see lihtsalt ärkab üles ja lükkab selle mingi , mis iganes kuradi Slacki või Teamsi või mis iganes kuradi asjal lükkab sisse ja magab minuga koos kella üheni ütlema , ma ei viitsi täna kontorisse minna . et siis tegelikult sellistest inimestest ma teen kordades rohkem nagu tööd , mul on tunne . ma ei tea , no ma sisuliselt ikkagi ju väike ettevõtja onju mm -hmm. . et ikka hustle'it on noh . hakkad ei... ülesse , siis on mingid kõned või mingid kirjad onju . siis pead kellelegi mingeid asju saatma . siis on mingid käibemaksudeklaratsioonid onju siis on mingi saadad raamatupidajale tšekke , siis genereerid , mõtled mingeid asju välja , vastad mingitele asjadele , käid mingitel kohtumistel , no mm -hmm. nii nagu üks harilik business man akna müüa või midagi , noh mm -hmm. . et äh, jah , sellist ma ei , ikka peab töökas olema , mu, mu päev on täidetud üsna põnevate asjadega , aga noh , siis ongi mingi , aa , ma pole ammu sotsmeediasse postitanud , pead mingi sellise asjaga tegelema , vaata et see on , see on mingisugune likeimiste ja vaatamiste , vabandust , likeide ja vaatamiste mm, äh, arv hakkab oluliseks muutuma ja sellest saab mingi asset mm , -hmm. et nii edasi ja nii edasi , et , et eks ta mingit mingit sellist diivanil osutumise rock n roll ei ole tegelikult , et ikkagi tuleb teha suht palju ja , ja , ja noh , sa võid leida kellegi , kes teeks sinu eest mingeid asju , see tähendab seda , et sa hakkad osa oma rahast alla maksma mm, . siis tekibki küsimus , et kas sul on lihtsam need asjad , mis on juba käpas , ise ära teha või hakata neid kellelegi delegeerima , mis võtab sama kaua aega onju . aga no teinekord on tõesti niimoodi , et tuleb mingisuguseid keikasi või mingeid reklaame või asju nii palju korraga peale sa ei pea nagu muude asjade pärast muretsema , et siis , siis on tõesti jah , suvi oli mul selline öö, õnnistusi , õnnistus , suvi oligi siuke õnnistus jah , et ma sain lihtsalt öö, vabalt , vabalt olla suvel , ma ei pidanud nagu higistama , aga see ei tule , see noh , see ei tule tühjas kohas , see tuleb ikkagi mingi töö arvelt onju , või mingi mm. töö tulemusena , mitte töö arvelt noh . Ja ja nüüd ongi on... hetk , ma märkasin , et sul on igasugused need reklaamid ja koostööd ja asjad , et need on hakanud lendama kuidagi . jaa , eks neid , noh , need käivad periooditi ja need , need on siuksed asjad , kus sa ei saa nagu ise otseselt teha , onju . kui neid küsitakse , neid pakutakse ja need läbi lähevad , siis saab neid teha . aga need on nagu selle põhiasja boonus nagu . et kui põhitöö on minu jaoks siis praegu stand-up comedy , siis see on nii-öelda boonus , mis sa saad , onju aga sul seda on , et tuleb , ütleme , mingisugune klient , kes tahab mm -hmm. sinuga mingit reklaami teha ja kas enamasti on see , et , et kuna sa , sul selline karakter on , siis nad ütlevad , et enam-vähem ole sina ise ja paku mingi idee välja . ja ma... noh , on ikka jah , seda on niisuguseid asju ka , mis on ette kirjutatud , aga eks ta on ikkagi mm -hmm. selles vormis onju . ja ega ma ei teagi , kui palju ju tegelikult klienti viitsib ette dikteerida , et ma olen nagu täheldanud niisugust asja , et teinekord on mingid siuksed kliendid , kes , kes nagu arvavad , et nad teavad või pakuvad midagi , aga sellest tuleb mingi käkk tihtipeale välja . ma arvan , et alus on ikkagi usaldada seda inimest . no ilmselt sellised kliendid võib-olla siis , või noh , see on see mingisugune kõik on tehtud ju rahaks , vaata mm . -hmm ja mingi suur turunduslause on see , et autentsus müüb , onju . et siis põhimõtteliselt ongi kõige kergem on kliendil öelda , et tee midagi pulli , onju . ja me ja, maksame sulle . ja noh , no, siis on vist endal sul ka nagu kõige . ja , ja siis on lust teha , siis ei ole seda , et , et teed hambad ristis ja siis on nagu hea teha jah , et ma ei tea , mulle meeldib , mul on reklaamiteema nagu kogu aeg korda läinud ja , ja mulle nagu meeldib neid teha , et mul ei teki seda tunnet , et ma nüüd mingi ma olen suur kunstnik ja müün oma hinge maha no, , et mm. ma ei . kui kellelgi teisel on see tunne , siis , siis mul on selline tunne , et kas see tunne tuleb sealt A , sul on mingisugune noh , näiteks koomikuna aastane sissetulek tuuri pealt sada tonni . B , sul on vanemate raha . C , sulle tegelikult ei ole pakutud neid asju ja siis sa räägid seda , et see on natuke niisugune minu arust niisugune lavaka kolmanda kursuse maailm on minu nagu mingisugune mm. mentaliteet , ma arvan . üks hetk ikka näed , et sinu kursusejuhendaja seisab kuskil Telia reklaamis . kui David Beckhamile sobib teha ja siis , siis sobib mulle ka <laughs> . <laughs> ja see on vist see efekt , et kui sa ütled , et mõni koomik teenib onju sada kilo ja siis ta ei pea seda tegema , siis on minu arust kunagi on see Joe Rogan on rääkinud sellest , et kui ta seda Fear Factoryt tegi mm , -hmm. et siis ta hakkas nii palju pappi teenima , et siis ta nimetab seda selleks fuck you rahaks onju . et , et ükskõik mis pakkumisega sa tuled , sul on , sul on lihtsalt nii palju pappi , et sa ei pea mitte midagi tegema , mida sa ei tahagi vähemalt teha onju mm . -hmm. et sa ei pea ja mingisugust , ma ei tea , tuleb mingi mis iganes klantsväljaanne tuleb sinu juurde , me tahame intervjuud onju , siis sul on lihtsalt see fuck you raha , et sul nagu täiesti jääb külmaks . see vist nii ongi jah , et , et mida rohkem mingit äh, raha on , seda vähem mm -hmm. viitsid mingeid mm -hmm. , mingeid nagu väheme isuäratavaid , vähem isu, ja isu tekitavaid asju teha , aga see ei ole jah , noh , igale ühele oma , et , et äh, eks niikuinii kogu see kapitalistlik ühiskond on siuke nagu ta on . nojah , mõned mõned kohad mul ka üks , ma ei hakka siin ütlema , kes oli , ühe pakkumise ma sain , et podcast'i toetada . ja lubati ka suuri summasid asju , aga siis mulle tundus , et see on . siis mulle tundus küll , et see on hinge maha müümine , sest ma ei tahtnud seda teha , onju . ja siis ma nagu korra kaalusin , et ah, kas peaks , aga siis ma ütlesin ei , et . kas tegemist on mingi asjaga , mis inimese tervisele head ei tee või ? no suuremas plaanis jah . aga see selleks , et noh küll , küll tuleb ka siukseid asju , mis mulle sobivad onju mm, . ei no jah , mul ei ole seda , pole mingit erilist mm. moraali , et selles mõttes , et ah, . ja no see on see , selliste reklaamide , et kui ma vaatan näiteks mingisuguseid reklaamklippe , mis sa oled teinud onju et see , ma kujutangi ette , et selles ongi see , et kui sulle enam-vähem antakse vabad käed onju , et mm -hmm. sind ei panda nagu mingisugune kukena kirema kuskil mingisugust kodulehe nime või asja onju , et siis , siis , siis see ongi pull sulle endale ka teha onju , et selles ja, on jah, nagu oma mingi kunstiline väärtus või asi . ja , ja absoluutselt on , et , et , et aga jah , tõesti , kui see on mingi selline ettevõte , mis absoluutselt ei , no näiteks see on toode , mis ei oma endas mingit väärtust onju see on lihtsalt igatipidi , ma ei oska ühtegi nagu , no et mingit temust tellitud mingit haamrit võib-olla nagu ei , ei promoks , kui see sang nagu esimese asjana katki läheb mm . -hmm. kui ma just ei saa ausalt öelda , et see siin on üks väga halb haamer , aga see eest maksab kümme senti mm . -hmm vot see ongi see reklaami , see autentsus müüb , et ilmselt niimoodi nad müüks rohkem haamreid , kui väita , et see haamer on , on ju tohutult kõige parem haamer <laughs> . kõige parem haamer , jah . haamrite haamer . jah , noh , et see on nagu <laughs> . aga mis , mis sul siis õhtud näevad sellised välja , et ütleme , kui sa hommikul suht hilja ärkad , teed oma need argitoimetused , vastad meilid , asjad ära , et ja kas sa õhtuti siis käid nii palju võimalik , kui laval ? ei , open mic idele ikka püüan jõuda jah , et ma , oleneb perioodist , et kui mul on nagu nii-öelda rohkem stand-up'ile orienteeritud periood , siis ma ikkagi püüan kõikidel käia . kui on nagu mingid muud asjad ka , siis ma valikuliselt jätan nagu mõned , jätan ära , vaata , et ma kõikidel ei käi . aga ei , sinna ma ikka püüan jõuda ja, ja tahan jõuda nii palju kui võimalik . Need on ikkagi selle asja alus , et kellel on neid maike vähem vaja , kellel on neid rohkem vaja , aga ilma nendeta ongi jah , ma vist olen seda kuskil öelnud ka , et kas sa pead olema nagu väga suur erand . et sul peab olema mingi äärmiselt , ülimalt hea mingi loomulik touch , mis koba peale kuidagi komistab või siis sa lihtsalt oled loll ja arvad , et sa oskad mm -hmm. nüüd ilma selleta . et , et seda seda stiili või seda žanrit või kui tahad , tahame nimetada , seda kunsti nagu muud moodi ei tee . ma arvan , see on kõigega niimoodi , et et see on ju , ma ei tea , nuga , mida sa pead on ju teritama kogu aeg . ja, ja , ja loomulikult on , jah , loomulikult , aga ma olen ka tajunud seda , et äh, üks hetk , kui sa ainult nagu mingist kohustusest käid kohal , tegelikult sa midagi juurde ei saa , ei genereeri lihtsalt käid , et teha , siis sellel ei ole nagu , sellel ei ole ka nagu pikas plaanis mingit mõtet , siis ma ikkagi tegin nagu pausi sisse teadlikult , et ükskord tabasin , et kurat , ma olengi siin . Mattias Naan vist ütles ka mulle , et tee paus . ja nii , et aitäh talle mm , -hmm. et , et ikkagi tuleb nagu jah , kui see muutub nagu lust kaob ära , sest ta, ta on võib-olla jah , spordile või trenni tegemisele sarnane , aga ta on ikkagi loominguline tegevus ja seal on nagu mitte omad reeglid , sest reegleid seal ma ütleks ei ole , aga seal on omad nagu nüansid . et , et ühel hetkel see nali või see sisu saab , ta, ta, ta nagu muutub , ta nagu vaegub , saad aru , et ta nagu muutub . Ma, ma tahaks öelda , et ta, ta ei saa surma , aga ta läheb nagu . roiskub . jah , just , mädaneb jah , lihtsalt või isegi mitte ei mädane , vaid kuivab mm . -hmm. see on parem nagu parmesan , mida sa saad riividega siis , kui ta on sul pool aastat külmikus olnud , aga ta lihtsalt ei maitse enam eriti . ma mm. ei tea , kas see suurepärane on... analoog siin praegu toimis , aga . see on see point , mis ongi mis mind huvitab selle stand-up'i juures üldse on see ju , et mina ka kunagi sellele niimoodi ei mõelnud ja vist oligi Joe Rogan , kes tutvustas , ma arvan , siis kogu maailmale sellise mõtteviisi , et sa võid nalja tegema õppida , et sa grind'id , grind'id või noh , et tema suhtub sellesse nagu a la mingisugusesse MM-a treeningusse onju , et sa lihtsalt treenid , treenid , treenid ja siis sa saad paremaks selles , aga noh nüüd erinevate siin Eesti koomikutega rääkides , siis ma olengi aru saanud , et see tõde on seal kuskil vahepeal , et noh , mina olen ka ju arvanud , et et inimene , kas on naljakas või ei ole , et tal kas kuidagi on see asi olemas või ei ole , on ju , et seda ei saa õppida , aga ilmselt on seal noh , see tõde on seal kuskil vahepeal , et natuke peab olema ja natuke peab ikkagi põhimõtteliselt seda trenni ka tegema . ja ei no ses suhtes ja et sa saad seda soont arendada , aga eks ta peab olema . ma usun , et äh... jah , et selles osas on sul ikkagi seda , no ma ei tea , kas Anne on õige sõna , aga ütleme siis kaasasündinud see , kaasasünn võis eluga ka, ka kaasa tulla mm , -hmm. ei pidanud ema viimaga tulema , aga ähm... . jah , peaks olema huumorimeel peaks olema inimesel jah , et seda teha mm . -hmm. ja seda saab mingil määral grind ida või just stand-up'i , kui vormi saab grind ida , ka seda , kas sa oled naljakas või mitte , ma arvan , liiga palju suruda ei saa et see . näiteks seda ma mäletan küll meie eelmisest vestlusest , et ma küsisin , et kus sul selline juraajamise soon on tulnud , onju , siis jää. sa ütlesid , et see suuresti tuli sinu vanaisast , onju . et ütleme , et kui sul ja. ei oleks selline vanaisa olnud , et kas , ma ei tea , kas siis sa oleks vaimuvaene või noh , mitte vaimukas inimene <laughs> . ei tea vaimuvaene , ma võin mingites teistes asjades väga vabalt olla , et siin seda , seda tiitlit minult küll ära ei saa võtta mingite asjade puhul , aga ma arvan , et ta oli üks osa sellest , aga eks mm -hmm. ma olin ise ka kogu aeg sihuke , et eks ta kuidagi niimoodi tuli ja naeran terviseks ja mis , mis muud . no ma ise , mul on selline mingis mõttes selle sõna nali vastu nagu tekib mingi aukartus . ma ei julge ja mitte ma ei julge , aga ma ei taha või ma ei söenda ütelda mingite nagu asjade kohta , mis laval toimub , nali enne , kui see nagu ei ole naljakas , et mõni koomik tuleb lavale , open mic il ütleb , kirjutasin siis paar nalja mm . -hmm. või siis , aa see nali ei töötanud , järelikult äkki see polegi nali . et, et , et ta muutub sellel hetkel siis nagu naljaks , kui sa selle endast välja paiskad teistele inimestele ja nende reaktsioonis toimub see nagu et siis ei saa seda nagu nimetada . mitte saab , aga ma jah , alles siis , kui see jõuab teiste inimesteni , siis on teada , kas oli nali või mitte , nii et ütelda , et kirjutasin siis paar nalja . igaks juhuks ei tohiks öelda mm , -hmm. tuleks öelda , kirjutasin paar lõiku või veel parem ära ütlegi , et sa kirjutasid need , vaid kana need ette . ja , ja see on hea point , see on vist ükskõik millise kunstivormi juures on ju see , et see ärkab alles siis ellu , kui publik seda tarbib või ma ei tea , muusika või raamat , mida keegi loeb , et seda raamatut ju põhimõtteliselt ei ole olemaski , enne kui keegi teda loeb või noh no, , et no. sa panid selle kirja , onju . noh , ta on sinu jaoks on olemas , selle loo sa oled kirja pannud , aga siis ta kuidagi alles ärkab ellu , kui keegi seda loeb ja naljaga ilmselt samamoodi nagu sa räägid nojah , ma arvan küll , et enne ta on loode äkki siis mm . -hmm. mingi huvitav no. , huvitav mingi , oota , mis see oli , aa , budismi mingi point oli olnud see , et Dalai-laama vist oli küsinud kellegi käest , et Dala , et ütleme , et see on pastakas , onju . et mis see sinu jaoks on ? no see on pastakas . siis tuleb tuppa , tuleb koer . mis see koera jaoks on ? koera jaoks on see närimispulk , onju . Mm -hmm. et sama asi teie jaoks erinev asi , aga nüüd , kui te mõlemad toast ära lähete , et mis asi see siis on , mis asi siia lauale vedelema jääb , et kas see on pastakas kirjutamiseks või on see närimispulk onju . kas ma pean vastama sellele küsimusele ? ei pea , see ongi , see ongi siuke mõtteharjutus , et noh , põhimõtteliselt mitte miski polegi olemas enne kui sa ise annad no, tähendust ei anna jah , jah , semiootika ja, . jaa , jaa , jaa . jaa oled tegelenud kõvasti semiootikaga või ? ma olen siuke amatöörsemiootik . No ma seda õppinud ei ole . ma olen aga . oled või <laughs> ? natukene . Pool, pool, pool aastat õppisin mm . -hmm. ma ei kannatanud ära seda . aga oota , semiootika on mingi tähendusõpetus põhimõtteliselt jah ? aga mis asi see on siis <laughs> ? ma huvi tean <laughs> see on selline asi , et . aga mis seal õpetati ? kas see on teaduste teadus või täielik kelbas mm , -hmm. et ise vali . ja teine asi on see , et siilile on selge , aga semiootikule peab seletama mm . -hmm. et kurat , seal õpetati lihtsalt mingit gümüüsiat kõikidest erinevatest teistest , teistest teadustest . lingvistika , filosoofia kuradi . ta ongi siuke ühepajatoit siis põhimõtteliselt <laughs> . ühepajapoisid äh, , ta on äh, jah , põhimõtteliselt küll , võib vist nii öelda küll jah , aga ta on nagu justkui siis kõrgem ühepajatoit mm -hmm. . sa pead midagi tähtsat selle kohta öelda , ütlema nagu , nagu nimetatakse mingit tavalisele toidule pannakse mingi haigi nimi , vaata <laughs> . kondents piimafagotiini , vaata <laughs> . <laughs> ma ei tea , mis sa tahad selle nimeks panna siis äh, . aga noh <laughs> , solvame siis neid semiootikuid ja ütleme selle kohta ühepajatoit mm . -hmm. et äh, . ei no ühepajatoit on väga hea toit tegelikult , et aga lihtsalt jah , seal on kõike . no ta võib olla , oleneb , mis suhe sul lapsena oli selle ühepajatoiduga no lapsena mulle väga ei meeldinudki , nüüd ma olen selle võlust aru saanud . aa , no see ongi , mingid asjad tulevadki hiljem . jah , no võib-olla see laste ja ühepajatoit mm. ei ole ka , noh mm. , nagu maksakaste umbes onju , et enam-vähem ma tean , noh , kellelegi ei meeldinud see , aga nüüd on ju tohutu mingi peenroog on maksa süüa . no ma just , mulle meeldis , kuni ma kooli läksin just , aga mm. äh, selle ühepajatoiduga on küll jah see , et , et söögitädi nagu rikkus ära selle kurat , kas sul oli kellelgi oli lasteaias mingi sõbralik söögitädi ka või ? mul oli mingi ilge kärnas rõvemutt , noh ma . siiamaani on traumad sellest söögitädist . ma tahaks minna , ma usun , et ta ei ela enam , aga ma tahaks nende samade jalanõudega , mis neid triipusid sinna parketile jätsid , mis talle , mis ma pidin pärast maha nühkima . mul olid veel kuidagi eriti kehvad triibud ka . tahaks need samade tuhvritega sinna tema koju minna ja joosta seal tund aega ringi seal parketi peal ja neid jutte sinna jätta talle . oota , aga mis sul see peaeriala oli siis ? kuule , mul oli niimoodi tegelikult , mul oli seal terve saaga . ma läksin Tartu Ülikooli mingi , sest why not ja noh , sest et ühiskonna mõttes sa nagu justkui teed midagi kasulikku , sa käid ülikoolis onju . täiesti mõttetu asi <laughs> . ma olen nõus <laughs> , suht mõttetu ja. ja siis ma läksin , no nüüd sa mõistad , et see on mm. mõttetu , kahekümne aastase ajuga ju see oli ikka midagi , midagi ikka pidi andma . aga , aga , aga jah , nii . saa ka . kandideerisin filosoofiasse ja semiootikasse , sain mõlemasse sisse ja otsustasin semiootika kasuks , sest ma tegin lihtsalt kogu aeg tossu ja see tundus nagu õige , onju . nii , semiootika . hästi . Läheme siis äh, edasi . käisin seal pool aastat , mõtlesin juba esimese poole aasta jooksul , et davai , eks ma siis kusen selle kelpa ära , vaata . või noh , teen ära mida iganes . Äh, ei meeldinud , läksin küsima Ludmilla käest , et kas saaks kuidagi järgmine aasta ajalukku ümber tulla , mõtlesin veel mingeid riigieksamid ja asju tegema hakata ja niimoodi mind mm -hmm. tõsteti seal põhimõtteliselt pärast nädalavahetust olin ajaloos , mõtlesin , et jah , see on võimalik ja siis tõsteti üle , aga mingi uus seadus oli just tulnud ja värk ja siis ma ikkagi kuidagi pooleldi enda lollusest , aga pidin seal maksma mingeid ainepunkte kinni , mis ei kattunud mida iganes , ajalugu . ja siis kõrvalerialana võtsin veel majandust see on siis kuuskümmend EAP-d , mis tähendab , et siis ma õppisin pool aastat semiootikat , aga ülikooli selle diplomi peale on kirjas siis ajalugu ja kõrval erialamajandus . selle siis said baka kätte nagu selles ? ja mm -hmm. sain mitte mm -hmm. küll väga ladusalt , aga , aga sain oh, . OER räägib , ma kirjutasin enda lõputöö nelja päevaga valmis no konkreetselt . jah , see oli uskumatu . oleks meie ajal . pool aastat ei käinud selles loengus , kus oli vaja käia ja siis oli vaja kokkuvõtta . aga tegid ära yeah. ? mis sa said ? ma sain ka D , aga ma kirjutasin mingi kaks korda seda . alguses mind ei lastud kaitsmiselegi selle tööga , mis mul mm. oli . ja siis , aga no see minu juhendaja oli ka nagu mingi , ma olin nagu mingi katkise pere laps seal , vaata . otsin nagu issiga kontakte , et teda ei kottinud mm. eriti . ja võib-olla teda ei peagi kottima . Kui ei mind, peagi jah . ja kui mind ka ei koti . aga noh , oleneb aga... vaata sellest . ega ta ei juhendanud seal midagi mm , -hmm. väga tattigi ja mul polnudki otseselt mingit juhendajat mingi... . mul , ma sain juhendajaga ainult ühe korra kokku , siis ma läksin kaitsmisele , rääkisin oma jutud ära ja siis anti juhendajale ka sõna , onju . et mm -hmm. kuidas kommenteerite enda juhendatava tööd , onju . ja siis ta ütles , et äh, ausalt öeldes ma olen väga üllatunud , et ta siia täna kohale ilmus , sest ega meie pole näinud ega meie pole rääkinud <laughs> . Aga... ma enda peaga kuidagi kirjutasin kokku , mu teema oli alkoholireklaamide keelekasutus ja siis ma jäin kogu aeg õlut ja mõtlesin , et ma teen tööd , aga , aga siis <laughs> ei teinud . see on see päris hea , ei no ma ka mingi , mingi gemüüža sinna paberile loopisin , aga kui ma nüüd tagantjärele vaatan , mõtlen sellele , siis ma mõtlen , et see on nagu mingi , see on nagu mingi mäng , see ülikool , et see on mingi sotsiaalne mäng , mida kõik mängivad , et see ei ole üldse nagu mingi see ei ole üldse mingi päris asi , noh . selles on. mõttes , et kui sa ei lähe just õppima , ma ei tea , mingi arstiks või advokaadiks või mis iganes , onju . aga noh , üldiselt , mis asja see ülikoolipaber näitab , et noh , kelleks ma siis nüüd saan , et mul on see , ma , ma olen ajaloolane slash majandusteadlane või ? et , et see põhimõtteliselt ju näitab , okei okay, , mida see näitab , et sa mingitest tähtaegadest enam-vähem suutsid kinni pidada , nii palju sa suutsid hambad koos hoida , et see paber sealt kätte saada , sest on palju , kes lihtsalt kukuvad välja või ei saa või ei, lasevad üle kõik ja noh , ei saa seda paberit kätte onju . et see näitab võib-olla seda , et sul noh , mingisugune iseloom on olemas , onju , aga kas sa sellest noh , ma ei tea , kui ma küsin su käest , et millal oli Põhjasõda ? tuhat seitsesada kuni tuhat seitsesada kakskümmend üks . õige see on ikka kõige keerulisem küsimus , mis sa suutsid peast välja mõelda . ei noh , mingi , sul lihtsalt vedas praegu see, see no, . ja , ja põhimõtteliselt , et noh , et sa ei saa ju inimest mingisuguseks eksperdiks pidada sellel alal , kui ta on sealt , ma ei tea , pool magades need loengud läbi lasknud onju . nojah , mingi baka ja , ja , ja ei no muidugi , eks see on lihtsalt äh, , see oli lahe aeg , aga noh , kas seda päriselt vaja on , on nagu suht küsitav mm . -hmm. et noh <laughs> , tore , et sai teha jaa . oota , aga ma siis lõpetuseks küsin , et mis sul . juba lõpetame või ? no kakskümmend neli on, on . saab veel, veel, sa veel vastada viis minutit sellele . mul on aega mm -hmm. veel . mis su unistused on <laughs> ? <laughs> mis püramiidskeemis mis... mulle maksma hakkavad <laughs> ? mis su unistused on <laughs> ? mis püramiidskeemis ? oled sa kuulnud muidu sellisest soovituspõhine <laughs> , soovituspõhisest turunduslahendusest või ? ei soovituspõhi , soovituspõhine turundusmudel . võib-olla oleks pidanud kohvi jooma . ega alguses olin ikkagi ühe jalaga voodis veel . aga nüüd ei ole midagi teha . unistused või ? kas siuksed lihtsad unistused või , või noh , päris unistused , et ma ei noh . mõtlen natukene . esimene unistus , et ärgata , millal ma tahan , on täitunud mõnes filmis tahaks peaosa . kõrvalosa võiks ka sobida täitsa , aga mingi see , seda tahaks . korter võiks ka olla , aga mitte nagu mingi , no kui juba unistada , siis võiks Portugalis üks villa ka olla , aga ja mingi korter kah , ma siin vaatasin , et noh , siis võibki unistada võiks ikka siis veits suuremalt , et no kus ma enda unistuse Tallinna elukoha siis plan in äkki mul võiks olla see terve maja kuskil kalamajas või midagi . aga ma ei tea , kui noh , kas sellest unistada ja mingi äge auto võiks olla ja aga tegelikult eelkõige võiks head inimesed mu ümber olla . millest veel saab unistada , ma unistaks sellest , et kas sellest unistada , et sõdu , sõdasid poleks või ? võiks , aga võib-olla ma unistan hoopis sellest , et sõdasid poleks seal , kus mina olen mm. . noh , nagunii nagu nad ilmselt on kuskil , noh . jah , seda on palju tahta . võib-olla võiks olla niimoodi , et mingid inimesed võiksid palju rohkem , ma unistaks , et palju , palju rohkem inimesi võiks asju teha heast tahtest , mitte isiklikust soovist . sellest võiks näiteks unistada . võiks unistada sellest , et mis ma veel siis unistan ? ma unistan sellest , et ma viitsiks praegusest kuni suveni järjepidevalt trenni teha . aga mis trenni sa teed nagu äh, ? kick-poksi ja ja , ja siis kas jõusaali või ujumist sinna kõrvale või jooksmist ähm, . ma unistan , et ma olen üks hetk mererannas , kas siis näiteks kuskil Puurikare neeme juures või Laulasmaal või kusagil õhtusel ajal üksinda või ühe usaldusväärse inimesega ja minuni ujub suur pakk last kokaiini ja ma saan selle endale . aga nagu ütles seal kuramuse Lovackšelis , Billy Mac , ma tõlgin selle siis eesti keelde , et lapsed , ärge tehke narkootikume , hakake rokkstaariks ja saage neid tasuta . mis sa teeks See... selle koti kokaga ? ma tõmbaks ära selle . tõmbaks ära jah ja , ma mõtlesingi , et sinuni , sinuni tuleb , ma ei tea , kümnekilone kott kokat ainult tingimusel , et sa ei tohi selle , seda edasi . ei , ma ei , kui me päriselt küsime kui mm -hmm. me päriselt küsime , mis ma teeks , ma ei kujuta ette , sest et üks osa minust mõtleks , et äh, . Wow, et siin on nüüd äh, terve hunnik tasuta raha . ja narkotsi <laughs> . prooviks ära ikka , aga teine osa minust ütleks , et võib-olla ma peaks olema law avoiding citizen ja siis äh, politseile sellest teatama . samas , kas ma tahaks olla kits või ? ma just Tiktokis nägin , kuidas mingisugune ukrainlane Bohdan, leidis , töötas Omnivas vist või , ja siis äh, leidis mingi asjade hulgast kanepit . keegi siis üritas Smartpostiga viiskümmend ketsi saata kellelegi teisele . miks sa üleüldse sellise otsuse vastu võtsid , ma ei saa aru , et äh, . Eesti kõige pikem distants on Kuressaarest Narva . et oleks võinud siis kasvõi poole peal kohtuda või mm , -hmm. et nagu mingi Rakveres kokku saada või . Um, et siis jah . kiire oli . no ma ei kujuta ette , et see igatahes pohtann pani tanki siis selle inimese , nüüd Oi. pohtanni pärast sai keegi tingimisi , siis Eesti politsei andis talle mingi tänukirja , mingit pappi pohtann selle eest ei saanud , sealt oleks , ütleme üks noh , oleneb , mis hinnaga , kus oleks müünud , aga üks seitse sotti kuni tuhat oleks võinud sealt teenida , pohtann vana idikas oleks lihtsalt ära võtnud ja kõik onju , nüüd said mingisuguse diplomi , politsei ütles , et tänu sellistele inimestele , inimesed , mis ta ütles , et kurjategijad . ei hakka , kui ma ei eksi , siis see lause oli ei hakka . vist nagu mingi , et see hoiab ära narkosurmasid või midagi siukest <laughs> ke , kes kell viiskümmend ke ketsi kanepit ja puudu , ei saa siis surma mm -hmm. sellest mandist . kuidas ma siia jõudsin , ma ei tea , ma pidin oma unistustest rääkima , tead , millest ma unistan või mm ? -hmm. ma unistan , et inimesed elaksid ja laseks teistel elada , et pohtannisugused , kes tunnevad kanepi lõhna , paneks selle kanepi lihtsalt posti , selle asemel , et politsei käest diplomit võtta ja selle eelmise kokaiini jutu võib ära unustada , sest ma ei taha mitte mingit , isegi fiktiivset seisukohta võtta selle kohta , et mida ma teeksin , kui ma kümme kilo kokki leiaksin mere äärest . ühelt poolt on see niimoodi , et noh , äge onju , järsku kukkus sülle midagi , aga siis teiselt poolt on ju see , et noh , et see on ka omamoodi probleem , et kuidas see siis nüüd , et noh , see ei ole ju sularaha , mis sulle sülle kukkus onju , sellega tuleb tegeleda onju . see ei ole sularaha ja see ei ole nagu sugugi mitte seaduslik mm . -hmm. ja , ja, ja , jah . aga ja no menti ikka ei viiks <laughs> ? vaata ongi jah , vaata , vaata ongi jah , et kas menti viiks , noh . aga noh , et äh, ei tea ka , kas tahaksin niimoodi läbi juhuse narkodiileriks hakata , aga kui need summad kokku lüüa , siis võib-olla need eelmised materiaalsed unistused saaks läbi selle täidi viia . Mm -hmm. mingit uus auto võiks ka mul olla , ma sellest vahest tunnistan . no mis autot sa tahaksid ? vaata ongi , ma kuradi , ma mõtlengi , et mis see võiks olla , noh , et tegelikult , tegelikult ma ei taha autot mm . -hmm. renditeenused on nii mugavaks tehtud , et ma ei viitsi vastutada sellise asja eest no ütleme , et on see olukord , et sa leidsid , onju , Stroomilt selle kokapaki ja sa otsustasid seda mitte minti viia ja nüüd sa oled veel ka jõudnud sinna staadiumisse , kus sellest kokapakist on saanud öö, raha , lugematu hunnik sularaha sinu elutoas . ja siis sa mõtled , et läheks ostaks ühe auto . mis sa ostaks no, ? sellisel juhul , siis , siis ma ostaks äh, , mõtlen natuke , mõtlen natuke . tead , äkki selle Ferrari , mis on see testarossa või midagi või ? on siuke . see on see mis, on , mis , millel need väike , õrnad triibud on see , see on aga, mingi kaheksakümnendate lõpu . jah , see , mis Miami Vice'i . siis äkki ostaks mingi siukse auto endale mm. . või siis , aga kui nüüd niukse , et millest nagu niimoodi päriselt unistada , siis võib-olla võiks olla jah , mingi lahe masin , mingi vana kuradi Jaapani mingi pill või mm. või , või ikkagi eestlasele kombega kohaselt Skoda. BMW <laughs> . Škoda Octavia <laughs> . aga see täisvarustusega Škoda Superb , kõige jõhkramad kahe turbo , kahe turboga diiselmootor uh, , GPS seadmega ja parkimisanduritega . ei no see on aus pill . ta on lihtsalt natuke vaimuvaene . ja , ja te, te, oled seal tähele pannud , kuidas eestlased peavad oma skodasid välja vabandama , vaata , me oleme nii nagu äh, autopede rahvas eestlastena , et meil on vaja , et kui kellel , kui sul on skoda , täiesti uus tutikas skoda , võib-olla ise maksad seda liiparit isegi ja tegelikult on üliaus auto või siis tööjõu poolt said või midagi , sa natuke hakkad seda välja vabandama , sõber on ostnud endale kaks tuhat üheksateist aasta Mercedesesama raha eest . no näeb uhkem välja , rohkem läbi sõitnud bla , blablabla , sul on tutikas skoda , siis sa pead hakkama . ei nojah , ei noh , päris , päris okei on . mõistlik otsus . või siis, või... siis jah , see on mingi , noh , jah , ei noh , siis töö juures ta anti , et mis ta siis ära ei ole , noh . et vabandad välja , vaata seda . ise maksad jõhkrat liisikut ja tasuta sain <laughs> . meil on siin siuksed , meil on siuksed kombad , oled sa tähele pannud ? No, on , on, on. , see , see, see on tüüpiline , et kui sa käid , onju , magalarajoonides igal pool , siis ja, vaatad , mis autod seal seisavad , et sa elad , noh et mida sa siis tähtsustad , seda , millega sa sõidad rohkem kui seda , kus sa elad ? no see on , jääme enda Ida-Euroopa identiteedile mm. truuks . ei no see on äge mingis mõttes , noh , võiks otsida sealt mingeid halbu asju ka , aga las ta olla . aga paneme siia lõpetuseks mingi unistuse veel siis või ? pane . unistame siis , elajad tahavad teistel elada , mingi autounistus käis , mingi maja tahaks ka onju . kui sa hästi suures plaanis mõtled ? ja saad valida ainult ühe unistuse nüüd . niimoodi no, no, . täitub . ma tahaks sihukese äh, mingi selle ookeani sondiga sõita sinna <laughs> alla Põhjaookeanisse ja, vaadatamise... <laughs> ja vaadata , titaaniku juurde ja vaadata , mis seal toimub . ma tahaks , et meri oleks õlu mm -hmm. . jah . jaa . Ja mina, ja mina usun Andrus Veerpalu . okei okay, , väga hea , Maik . aitäh , et tulid ja siis ee, suur sigadus . promo osa ka , jah . ma mõtlesin , et ikkagi saatus tõi meid siia , mitte häbitu promo , kus kõik Eesti koomikud käivad promomas enda , enda tuuri , aga kakskümmend seitse , kakskümmend kaheksa november Tallinn kinomaja . üksteist detsember Tartu järgmises aastanumbris vaatame siis , ma pakun , et Viljandit , Pärnut , Keilat , võib-olla natuke veel Tartut ja Tallinnat , võib-olla Võru , võib-olla Haapsalu või siis võib-olla lihtsalt hästi palju Tallinnaid ja mitte väikseid kohti , sest see on lihtsam ja mugavam ja äriliselt nagu . Teie tulete minuni , aga võib-olla ikkagi teistpidi . ja varsti peaks uut mussi käekiri tulema mm. . nüüd on häbitu promo ka tehtud . no väga hea . mina tänan . täname sind . oli hea recap ida üle pooleteise aasta või niiviisi , käsi jälle kipsis . pange ässalt . ja unistage suurelt . Et ici, et son.